na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Terindog. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Terindog na po, terindog na, terindog. Good morning, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na parte kan mundo, welcome po sa inyong programang Morning Hirit. It's 5 o'clock somewhere. The sun is hot and that old clock is moving slow, and so am I. Workday passes like molasses in wintertime, but it's July. I'm getting paid by the hour and older by the minute. My boss just pushed me over the limit. I'd like to call him something, I think I'll just call it a day. Pour me something tall and strong, make it a hurricane before I go insane. It's only 12, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Wow, gayon. It's 5 o'clock somewhere. Pero buong Pilipinas baka 5 o'clock mo niya na dito. Good morning, Legazpi City. Smile. Oy, Mrs. Uloki daw. Pagkagagasigan mo morosot. Mrs. Uloki, tabi, mister. Di magparawala-wala dyan sa kusina. Dahil ka lang napagbigyan akong anon gusto mo. Medyo malibong ang payo mo niya na aga. Good morning, tabi, mga teachers natin. Sa tuyang padabang mga teachers. Good morning. Ang sa tuya, tabi na padaba, mga tugang na mga, ang padaba at tatapo na mga ano pod kaya, mga kasambahay, mga senior citizen. Good morning. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Chief Ramir Tanayan sa kuyang partner sa Technical Department, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Dumantabi sa newsroom sa Luwas Mega Force Patrol. Nasa Manila si Jimmy, si Joshua at saka si Angel. Sa Legazpi City, sa satuyang mga area of responsibility, si Karen. Yan po dyan si Karen Alan, Joshua, si Jomar Bien, asin Alan Mario. Siring man mga tugang Boy Matas sa Manibela. Good morning. Yes, Cal. I'd say, oh, Good morning, good morning. I'll make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock. Ay, mali. Wala pala muna ko yun. Good morning. Hello. Hi. Good morning mga... Kumusta po ang mga balot na dyan? Kumusta po ang sa tuyang mga balong? Mga balong buhay, balong gadan. Yung pa na. Gadai mo.
cute baga cute. Cute baga, di ba? Cute eh. May nagkakaroon sa kuya. Cute mo nga niya. It's always on Cute Unionville, come to think. Good morning, Tabi. Sa tuya na sa mga drivers natin dyan, ha? Yes, sir. I've seen your Mga drivers natin, mga nakatutok Tabi sa 106.9 WGB. Good morning po, Premier Distrito, Canalbay. make sure you Good morning, Tabi, Tabaco City. National Beacon. It's 5 o'clock, 15 minutes past 5 o'clock in the morning. Come on, let's go. Welcome to your program, Morning Hearing. Get out of Sa here. programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot, mga tugang habang naka-morning hearing. But it's July. Aramon tadawan mga buena manong report. Hour. No. Aramon Onder na kita Tabi, Chief Ramir. Onder na kita. Okay na. Ramon tadaw mga tugangan mga salbatanag. Ako kaya dapat to magmuda o garing. Di garing ka to magmuda. Takon ako tato magmuda. Pining nagparapang muda na kita ngunya na aga. Pagkapon punta, nagtrip up sa kuryente. Garing ako taw nakasanayan ko doon di ako tato magmuda. Ano ba yan? Hello Jim. Good morning Jim. Live from Metro Manila. Pasok Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Malinaw man digdita, brown pa lang dyan. Oo. Burnout eh. Nabalik pa lang. Go. Anyway, sa ngunyanta BBP, mata kami nagkaraturog ta nagkaigwa manin welcome party kasubanggi para sa mga nagatindir digdi sa seminar sa Sukiya Hotel sa Paranaque sa Metro Manila. Ngunya nagkaraturog medyo matanga na. Ngunya nagre-report kita ta bibipita tulog kami. May kasabay kaming saruman na correspondent sa RMN. Kaya tanganing kay kita magka-disturbo, nag-report kita sa Logan CR. Saro ka mong kwarto? Apat ka mo? Lalaki? Puro lalaki? Tulo. Tulo? May kami ni Joshua with may kahalo kami na taga-RMN. O nasa CR ka pala ngayon nag-report? Ayos man? Okay ba ang signal mo? Ayos man? Maray man? Klarado man? Klarado man? Klarado man ang signal mo? Okay, go. Anyway, sa BBP, sa mga importanteng mga istoryang na guno niya to sa sarungal daw pa sa na tripon. Oo. Sa pakinabang sa mainstream media ang mga topic sa primer dia kan bali duwang aldaw nagpuon ka so hapon na seminar may titulong workshop on media safety and security during coverage in conflict areas and natural disasters. Ang 2-day seminar na sponsored kan Presidential Task Force on Media Security o PTFOG. Venue digdi sa Sikia Hotel digdi sa Manila. Dakulan mga pag-iriban niya to sa industriya. Gikan pa sa iba-ibang partikan sa tuyang nasyon nagpartisipar kung saan mga government agencies iyo ang nasa likodan kini iyo ang Presidential Task Force on Media Security kung gusto kan Department of Justice pinapanginutan ni Yusik
JC Hermoines Andres, Presidential Communication Office, Presidente si Asik Mariel Eduarte, Vice Chairman and Executive Officer, National Police Commission o NAPOLCOM, sa persona ni Attorney Rafael Vicente Calinisan, OCD, Asin-Ngunya na Aldao, ibang batch naman, mga speakers para sa iba naman na topic may kinaraman sa araw-aldaw na trabaho, lalo na kan mga nasa field work sa mga reporters. Mga sensitibo o delikadong coverage din sarong journalist ang mga pigiristoryahan digdi kung saan kung rin ang mga pangyayari, mga insidente na ang mga tao nagkakatarakot siringkan sa kalamidad, bagyo, tsunami, baradilan, kariribukan na siniba pa na inbweltoan pag-ipakwaro pagdrulag kan mga tao kabaliktaran ini sa trabaho nin sarong taga-media. Kung saan ang sarong journalist imbis na padudulag, pasabat o paabanti ang trabaho. Katimbang ang buhay, makuha na ang tunay na istorya sa likodan kan peligro. Yan ang buhay kan media. Sa primerong kaptang tabi bibi kan seminar, ang naging interesanting topic, iyo ang roles on media relations, safety of journalists and media practitioners, and enhancing freedom of expression and access to public information. Pagka minsan may mga taga-media na namumugtak sa tagilid na sitwasyon, lalo na kung mga sensitibong mga bagay ang pinagkukoberan, and digdi nagkaiguanin pagkakataon ng DCGP News WBB na maghapot sa resource speaker sa mismong executive officer kanapolcom, si Attorney Calinisan, manungod sa siya baga kan nangyaring namugna so Data Privacy Act na dati ang mga taga-media libre na nabubuksan sinababasa ang mga police record. Alagad sa pag-agi kan na panahon, sagrado na ang blatter dahil na ini-open sa mata kan mga taga-media, and bilang kasimbagan sa satuyang hapot ni Attorney Calinisan, sa hapot niya to primero na kung paano niya to ma-reconcile niya ko o mababalanse ang implementasyon kan Data Privacy Act sa right to information o freedom of information. Ang simpleng simbag ka napolcom, ang sarong journalist dahil man pigpugulan na magkuanin informasyon sa pulis. Tama. Partner ini pag-abot sa mga pagpapabot o pagkuaki informasyon para sa mga tao. Ngunyan, provided na masunod o kan taga-media ang protocol. Dahilan sa Data Privacy Act, kung dai available ang Chief of Police, ang alternatibo sa mga hepatura, hanapon ang PIO, Public Information Officer on Duty. Pero sa personal na experience, pag-istorya niya to, bilang niya ko field correspondent, ang na mga eksperyensya and pikuyunan man kan mga nagpartisipar na dahil naman talaga halimbawa nagpasyar ka sa sarong hepatura and gusto mong may i-follow up, gusto mo maaraman ang mga sitwasyon sa palibot, hanapon mo ang Chief of Police, ang simbag ngaya may Zoom meeting, dahil mo man makakahuron, busy, and hanapon mo sa PIO, off duty na ngaya. Pagkatapos, kung bako, may pigrespondihan. Kung bako, ora ngaya digdi sa headquarter sa PIO. Ngunyan, di blanco na ang media. Tapos na, Rororo. Tapos na.
Ngunyan, sa pagikan sa tuyang hapot, may immediate na simbag ka na Pulcom. Primero, i-play niya to, so direktang hapot niya to sa Pulcom tungkol sa bagay na ini. Good morning. Thank you so much for this opportunity na makaparating sitwasyon. Kung kaya kami experience kasi ako isang field reporter sa probinsya ng Albay. Gusto ko lang ito direkta, may tanong sa inyo kung i-consolidate sa privacy, bawal na po sa media na mag-discan bumagkasa ng klase ng police because of data privacy act. Paano ma-reconcile ko ito sa freedom of information? Sorry po ako. Ano naman nagiging kanya ka ng rules sa mga lugar? Kung makalimunin ninyo, talagang nag-iipin nila ako talaga ang PNP sa ibang bagay. Hindi naman po po, kasi kita kayo ng police, wala kaya ng mga police. Sabi ko naman sa inyo, meron akong proseso dyan. So for example, PI ko, pinagiging natin. These reports can be accessed by the media, fine. Pero let it transport it to the correct channels also. Kung i-silin natin yung PI ko, kung hindi kayo hindi na tumulong sa inyo, na po. But the problem is sa PIO, minsan yung may PIO rin, naka-off. Yung simple police, naka-zoom, yung i-release, yung may meeting. Bitin yung yung simple istorya, yung actually tayo dito na dapat merong need na mag-identify ng media person in each office. So we've been sure na dapat that. So hindi na today, but give us a few weeks, we will complete that. We make sure that that happens. Even na May parakpakan na. ano natin, is being an incentive balance between the two. You work of policeman. And I'm telling you right now, we are very aware that we respect by the law. We are not to respect yung profession ng journalista. Pero hindi mo constantly interest sa police. So, ilagay na lahat na po ng sistema. And sabi ko na, meron pa ako yung mga dito. Lalagyan natin ng tamang sistema para meron kayong access na information na hindi naman kayo ulang, na hindi naman kayo binibigyan ng informasyon, pero yung mga titipong bagay, syempre, pangalan ng bilig. Pangalan ng mga gano'n. Hindi na siguro yun. Diba? Pero yung presidente na nangyari yun, we will make sure that it will happen. And sabi ko nga, pressure to work with the community right now. Sabi ko nga, kaya one yung to reinforce o strengthen the PIOs in each yan na, Pipe. May action. Yeah. Nag-promise tulo siya na pagbalik niya sa opisina, tatawan tulos niya ininin atensyon and mga halimangal daw mapaluwas nin kasubuan. Yes. Dapat mga headquarter bako sa nasaro ang PIO. Dapat nag-off duty na ang PIO, dapat next shift igwa mang giraray hindi designated na PIO. Paano? Yes. Relasyon kan PNP asin media na igwa man yung trabahong pinagsusundan ang media. Importante yan oras. Naiintindihan ni Atty. Kalinisan ang trabaho kan media na dahil man pwede pagbitin na informasyon na dapat magluwas hali officially sa pulis. Yeah. Okay. Dahil man dapat pag-iwalon kan media ang pulis, sa igwa man ang pulis nin pinagsusundan na mga paghihigpit, lalo na ining mga bagong laysan niyan. Ang kaya kuwasa naman sa lalo kan media, protocol. So, solve na dyan sa BBP na kung na-direct niya to mismo sa national officer kan Apulcom ang concern kan mga taga-media. And piguyonan ini kan ibang mga pag-iriban niya to din nagparalakpatan nga ni durante kan naihapot niya to ang bagay, naipapot niya to ang bagay na ini. Okay. So yan BP ang bali sumada ka diba so iba Sarah Angel and Joshua ang mapresentahan manungod sa mga iba pang topic
araw kanso dapat giaururan tabi di piso sa the big one, earthquake drill in emergency, evacuation demonstration, and kadakol pang mata aros ang Pilipinas 60% kung ako nasasala 60% unraised danger dahilan sa manibaybang mga kalamidad kadagaan kan Pilipinas 60% nasa peligroso na mga pigahampang arual daw sa BBP. Okay. Manod sa mga kaiba-ibang susupre niya itong kalamidad. So, ining workshop on media safety and security during coverage in conflict areas in natural resources. Narurumduman ko sa BBP during nag-seminar kita kayo safety and security sa Baras, sa Rizal. Harus umagit ining pinatindiran mi ngunyan nara Angel and Joshua harus umagit duman sa pinagatindiran ta kay tong safety and security man bagata BBP. So importante maray dakulang bagay oportunidad para sa muya na mga partisipante na magamit ini sa personal na safety habang nasa luwas, naghahanap ng trabaho and nagsusuong sa mga peligroso na mga eventualities araw kan mga kalamidad, conflict, sin iba pa. Okay. Good. Yan ta BBP. Ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy nasalita with Joshua and Angel nasa ibang room si Angel ang kasabay ni Angel taga sa room. IBC. Okay. Pasko. Turong pa yung mga pag-iriba ko. Nasa CR ka pala nun yan. Sa CR ako. Nakatukaw lang ako dito sa Okay. Diskarte, dahil maluwas ka, dahil grabe, mababa ka pa. Halangkaw yan hotel na yan Halangkaw yan Nasa Black. Nasa 11th floor. Yeah. Bata, masiring plano maglalakaw-lakaw ka sa bangge. Dumanda sa Ukada. Arayo ang distansya. Arayon yan, Jim. Tabi, ang ukada yan sa may Pasay. May arani sa terminal, sa airport. Yan. Arayon mo siya. Para niya kita ukada. Medyo kanya. Malayo. Dahil naman kami nagluluwas. Dahil ang digdi so welcome party ma. Yeah. Alam mo na. So yan sa BBB. Ang magayo na mga bagay na napag-araman mi sa magagamit sa satuyang araw daw na trabaho. Sa satuyang mga dagdag na informasyon alidigdi sa Sigia Hotel sa Paranaque sa Metro Manila. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas sa Metro Manila. Yaon duman sinda para sa dumang alaw na training. May kinaraman po sa media safety and security. Kaya batabi ang mga experts sa satuya tabi na mga nasa tuyang gobyerno. Alright, sige. Tuloy-tuloy tayo. Mga tugang, digdi po sa inyong programang Morning Hirit. Karen Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Yes, VP Henry. Supplier ang pinagtuturong rason kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP sa Ligao. Kapag kapinjente sa delivery ng mga bulong sa Saindang Hospital asing sa iba pa para sa mga nangangaipong pasyente. Matapos ang primerong aldaw kan budget hearing kaswapon kan Sanggunian Pandalawigan, sinabi sa DCGB News kan Chief of Hospital na si Dr. Karel Diopante na aminado ining talagang nagkakaurubusan ng bulong sa JBDAP, partikularmente itong bulong na erythropoietin, asin mga dextrose na pinaggagamit sa proseso kan dialysis na ipinag-report naman digdi sa DCGB News. Halagad sinabi kan pamayo na daiman ko tang problema sa Fondo ang ospital sa pagpakalkay ni. Ang problema, nasa supplier na sinabing iyo ang nakakapagpaaloy. Panganing masusisyaran man sa lalong madaling panahon ang mga madali magkaurubos na bulong
sa mga provincial hospital kan Albay. Mantang ipinaliwanag na mismo ni Dr. Diopante na tulos man na nasusolusyonan kan ospital ang siling kaining issue, lalo na sa padialysis, dahil sa pirang aldaw man sa nanawalan kisiling kaini ang ospital. Mantang salado man kan Provincial General Services Office, sinabing talagang sa supplier ang talagang kaitupang pinagpuproblema sa mga siling kaining pagkapindyente. Mantang inasigura naman kan opisina na dagos ang sa indang pagdisiplina sa siling kaining sistema kan mga supplier. Tanganing mapagkaskas naman ang pinaka-basic services nanggad sa mga provincial hospital. Iyo ang pagkakaigwa ng sapat na mga bulong. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Ali dyan mga tugang salawan. Alright, aramon tanadawan mga headlines in the morning sa DCGB Headlines kan mga bareta. Ngunyan pong aldaw, digdi po sa tuyang istasyon. Enot sa Morning Hirit. Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Headlines in the morning. Alis sa newsroom kasabay si News Director Marlena Cruz. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pading Mar, good morning. Anong latest dyan? Go ahead, Pading Mar. Morning. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Presidente Bongbong Marcos dahil mapadara sa mga nagsusulsul na magpa-hair follicle test. Okay. Pasabog ni Senador Amy Marcos, posibleng defining moment kan sa iyang karera sa politika. Aha. Sigong kay Senate President Tito Soto III. Ayun. Pwedeng marahot, Pwedeng marahot. bako. Oo. AFP nagdistansya sa aligasyon na pagdudroga ni Presidente Bongbong Marcos. Okay. Antang Education Undersecretary Craig Olaybar, as in Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Carlos Bersamin, ginamit ang pangaran ni PBBM para sa kickback sigong kay Senador Panfilo Lacson. Ano? Ang pakiulit pa di? Pakiano? Ginamit na sa pangaran ni Presidente Bongbong Marcos Para? kay itong duwang ini para sa kickback. Okay. Ining duwang ini pareho nang nagdimitir sa pwesto. Okay. DepEd Yusek Olaybar nag-resign sa pwesto. Nataman. Nataman daw. Napangaranan nga ni. Yun pala na di. Yun manangga. So naggamit kang pangaran ni Presidente. Okay. Mientras tanto, working people against corruption, inanunsyo ang pagkondukta rin may iwasan na protesta kontra korupsyon sa Nobyembre 30. Paglusad sa pwesto ni na Marcos Asin Duterte, pinangapudan. Yan. So duwa lugod, nadamay. ICI, high moral, pamanggiraray, apisar kan pagkakaempelto kay Presidente Bongbong Marcos sa may iwasan na korupsyon sa gobyerno. Publiko, piging kanyar na mag-usip in kaso mga biktima ni scam o niya na nag-adang-adang nakapaskuhan. Mantang Korte Suprema ibinasura ang petisyon ni Senador Bato de la Rosa para iluwas ni Ombudsman Rimulya ang pinasabing ICC arrest warrant. Di Lima, nagpatarid sa mga nagpaparibok ng istorya para makalusot ang mga kurap. Mientras tanto, sa iba pa natong headlines, digdi, 12,000 na Pinoy ang nagagadaan sa tinampo taon-taon sigon sa Department of Health. Primerong pediatric liver transplant sa sarong pampublikong ospital sa Manila, naging matrayumpo. Ay, wow, the best. So, Barbiti, ang mga headlines na pagkagat o dyan Campiways Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Ligas ng City Basta Radio, ipiways nyo yan. 24/7 konektado kung maski daing load. Good morning pala sa mga taga-NTC, kina Engineer Joseph Bartolome, as in kay Acting Director Judy. Salamat sa renewal kan license ko kan radio. Okay na. Alright, from Newsbase, hindi po si Martila. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Isunod ta mga tugang ang kamugtakan kampanahon susugpo sa tuyang ay lagkunang si Paring Al sa bago pa ini. After na ni Paring Al, saka natin tawagan mga tugang ang pag-asa para po sa latest na mga pangyayari po sa tuya na kapalibutan. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning Paring Al, pasok. Good morning, Baded. Duwang electric cooperative ang nagtatabang sa ngunyan sa Aleco para ma-restore ang kuryente pagkatapos kan bagyong Juan, paduwang simana na nakalihis. Sigon kay Ans Galero, tagapagtaram kan Aleco, yaon ang Negros Oriental, asin ang Oriental Mindoro Electric Cooperative, sa First District Albay sa indang pagtabang. Tayaon ko niyan ang konsentrasyon ninda dahil mas nagulpi ang First District ang luminis na bagyo. Pagkatapos sa First District, posibleng tumabang pasinda diyan sa coastal areas kan Third District na dakulman ang nadistroso. Dakulang bagay ini dahil analay kung ngunyan talagang kikulang man ni na mga tauhan para matrabaho tulos ang mga kuryente sa barangay. Pero at least digdi sa segundo distrito, aros madali naman matapos ang pagbakarahay kan kuryente sa mga barangay. Digdi sa Legazpi City, kasuhapon, sabi ni Ans, barangay Bariis na sana. Natada. Pasalamat man ini kan mga taga-barangay, asin kan administrasyon ni Mayor Isiam Ismael dahil balik na sa normal ang supply kan kuryente sa Legazpi City. Ayun. Iyan ang Okay. informasyon, Alarmario, DCGB. Salamat Paring Al sa mga report. Hali dyan sa Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige daw, apudan ta muna ang pag-asa. Sandali lang, Jumar. Aramon ta ang latest na kamugtakan kampanahon from pag-asa. Oras natin, 5:41. Mga tugang dito po sa inyong programang Morning Hirit. Ringing po ang pag-asa para po aramon taan kamugtakan kampanahon. Good morning, Tabi, sa imo Paring Ray. Pagkatapos kan report ni Jumar, basahan ko daw kamukirawit dawit ngunyan ng titulo, Kumunoy. Good morning, Tabi, amigong Milvin. Onder ka sa tuyang programa. Go ahead po sa latest forecast. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa kabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na petsa Nobyembre 19, 2025, saldaw ng miyerkules ng pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang naka-apekto sa Surkang Mindanao. Shear line o salubungang Kamparos kang amihan sa kanang easterlies naman ang naka-apekto sa sirangang parte kang Northern Luzon. Northeast monsoon o Paros kang amihan naman ang naka-apekto sa natatadang parte kang Northern Luzon. Mantang ang probinsya kang Camarines Norte, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran, asin pagkikilat, pagdagoldol. Ang natatadang probinsya kang Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagkod mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, lulot kang easterlies. Ang Paros ay maluya sagkod moderato na hali sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umampoon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at siya na alas 5:45 ng pagkaaga. Asin masulno pa siya na alas 5:15 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:43 ng pagkaaga. Ini sa Malvin Almahela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Melvin, okay ang panahon tango niyan ano? Klarado ngunyan ang panahon Tatabi? Opo Sir Henry, bagya partly cloudy to cloudy
ng mga isolated rain shower and thunderstorm. Then sa Camarines Norte naman po is cloudy with scattered winds and thunderstorm po. Ay, very good. So, paminsan ka lang, minakuso na bagsak ang uran, ano? Paminsan dae, di ba? Yeah, Normal opo, man yan. dahil sa mga local, sa easterlies po, yung maalinsangang paros na halis sa sirangang kadagatang Pasipiko po. Opo, okay. Salamat, Milvin. Mabuhay ang pag-asa, ha? Salamat po, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Thank you so much, Milvin Almuela, sa Kamugtakan, Kampanahon. Dubang kita sa report ni Jomar Bien, 15, bago magabot ang alas 6 din morning. Hello, Jomar. Good morning. Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Pig-check niya to ang mga aresto o dakop kan nagkapira mga police station. Pero digdi saban mo ang kan Santo Domingo, sarong driver ang nadakop kan mga miyembros kan Santo Domingo PNP dahil sa pagtupada o pag-imbaldo sa illegal na lugar. Illegal na sugal, basado sa informasyon, nagkaiguanin na tip na na-recibe ang Santo Domingo PNP kanakalis na aldaw na nagkakaiguanin patupada sa sarong barangay digdi sa Santo Domingo kaya tulos na nagresponde. Sa pagresponde, tiripuasan ang mga paratupada pero nadakop si alias Pedro na sarong driver na aktuan duman sa lugar. May nakumpiskar sa saya na kwarta, 500 pesos. Tapos sarong manok na pambulang na may naigwapang tamboda. Pero kanigwapang nako ang duwang gada ng manok duman sa lugar kan Pigtor Padahan. Nagpatanid ang chief of police kan Santo Domingo na si Police Major Roderick Bino na din ang pagparahiring gwalto sa illegal na sugal dahil ang saro ini sa kampanya na pinagubusod ganyan ni Police Colonel Noel Donato Nunez ang Provincial Director ng Albay PNP kaya nagmamaliugot ng GAD na lambang chief of police na mapundo ang mga illegal na sugal sa saindang mga nasasakupan. Ang suspect na nadakop iyo ang nahampang sa kasong pagbalga sa Presidential Decree 1602 partikular sa mga provisiones kay ni o may correction sa Cockfighting Law of 1974. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, thank you so much. Balik kita mga tugang sa dito muna tayo sa mga text. Habo na mga greetings in the morning sa mga may birthday po dyan. Happy birthday. Nakimaritis ngaya ako kasuhapon. Blockbuster sa mga tao sa Sarong Mall sa Legazpi. Kala may artista sa mall. Gwapo kaya si Sir. Totoo ba itong nangyari? Ay, nadangog ko ini. May nag-trick sa kuya kasuhapon. Ano ba to? Pangyari. Talaga? Ay, may nagapun kayo sa kuya kasuhapon. May nagapun sa kuya kayo kasuhapon. Grabe. So, iris karamot siya dyan mga tugang sa Sarong Mall. Tanto, istorya ko sa endo. Good morning. Muya ko tabi magpasalamat. Good morning, Henry. Muya ko lang tabi sa imo magpasalamat. Kung Henry, tamay kuryente na tabi kami sa Bilyar mo sa Daraga. Kay Henry, action makaskas, serbisyo subok na. Mabuhay ka kong Henry. Preskohon ka daw po sa grabe. Preskohon ka daw po sa gari kikiyaw na pulo mo. Latuson ta ka daling muna. Preskohon ka nga sa gari kikiyaw na... Latuson. Nagpasalamat ka. Linato, piningki mo ako Pero kikiyaw na. Ayun man ang nga dali.
Grabe man, masyadong yellow itong kikiyaw, tabi, ha? Welcome po, salamaton. Alright. Good morning, sir. Salamaton po sa imot sa DCGB sa wakas. Naku, amin na po suheyame. Sige po, welcome. Good morning, Henry M. Gari bago kang rigos budak, gari mahamuton kang unya na aga sa imong long sleeves na yellow. Masyado po. Good morning, happy birthday po kay Maria Teresa Jane Sanyosa. November 20 of BIR Legazpi from MMC. Blessed morning, tabi kay Benji Dapugi, kay Melanie Agarin, Manay Agnes Mape, Amada Esplana, Richelle Capili, Corario Lubit, and Ophelia Maravilla. God is good all the time. Good morning, Henry M. Pakiriparo tabi kan mga estudyante sa dakulon okay. Halos ka ba nga tabi kan estudyante? Nako, kairak man. Sige, iya po ta, matabangan ta kung paano yan. Ako talaga, gustong ko daw tabi, Chief Ramir, magtabang sa mga estudyante. Ako, pag estudyante, kagasa kong tabang, di ako nagkakasayuma. Una nga, may nagitik sa kuya na estudyante, masulisit da siya. Masulisit da siya, tanangay po siya nangay po da siya ki kwarta. Tama travel da asin da sponsor may dudumanon ma-represent kang iskwilan sa sarong lugar. Tita ba nang kukuta? Chichikihan ko na kuta. Kundi nga niya ako. Dahil man pala akong cash ngunyan sa bangko. Good morning. Happy listening. Databik. Madam Milindawi. Have a blessed and happy Wednesday. Good morning, Madam Milindawi. Good morning, Tabi. Wara talaga, Kapitan Dig. Okay na to. Ay, nako. Ay, nako. May pigreklamong Kapitan. Sige, ha? Follow up Tabi ni. Okay na? Happy birthday to you. Salamat. Mientras tanto, nasa linya, Angel Mustasa. Report, hali po dyan sa, excuse me po. Report, hali po dyan sa Metro Manila. Hello, Angel. Good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dugang kapang bareta, nasa hot pursuit operation ng unyan, ang mga otoridad makalihis na magkaigwanan ng composite cartographic sketch sa suspect na responsable sa pangmabadil kay Noel Samar sa Media Man sa probinsya kan Albay kay Oktubre 20, 2025. Okay. VP Henry ang update na ipigtao ni Presidential Task Force on Media Security Undersecretary Jose Torres. Kung sa insero sa mga suspect VP ang nagkaigwan ng sketch dahil naman sa mga footages na nakuha ka na closed circuit television duman sa sarong area na posibleng tigasabing pig-agihan VP Henry kan mga suspetsyado. Sinabi ni Yusek Torres VP Henry na kasabay pa kaini, isusuboy-bayan naman kan otoridad kung si Isay man na tagsadirikan motorsiklo na ginamit kasabay pa ang pag-aram tan posibleng motibo sa krimen. Ipinaliwanag ni Torres na pigihiling panida kung nahagip o kung sunahagip VP Henry duman sa kamera o sa CCTV ang mismong gunman o nagmamaneho sa nakan motorsiklo kan ang sabi VP Henry kaya mga duwang motorsiklo ang ginamit asin sinakyan kan mga suspetsyado na nagbadil duman sa biktima. Okay. Katapos kay ni VP Henry, ipinangapunan man ni Torres sa mga publiko dyan sa may parte ka na Barangay Morera kan Ginubatan Albay na kung may mga informasyon sa nasabing pangyayari, makipag-coordinate VP Henry sa mga otoridad para ma-resolve man ang kaso. Matatandaan VP Henry na kan Oktubre 20, 2025 presenteng taon kan atab na kan agad kan binadil dyan VP Henry sa Barangay Morera kan Ginubatan Albay, ining si Noel Samar asin makalihis man ang nagkaparang aldaw, ipigdeklarar ini ang gadan kan attending sa session dyan po sabi sa sarang ospital sa Legazpi City. Ay nako, at least may developing pa lang dyan sa Manila. Apo. Okay, sige. So yan VP Henry, ang mga dugang ko pong informasyon haligdi sa luwas is Mustaza DCGB. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na istorya. Good morning, Joshua.
Good morning. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Mhm. Sa dagdag niya tong bareta sa ibong kan paghinguwa kan mga autoridad kontra illegal na droga, reparo tabi BP Henry na talagang mapagal dahil pa ini diretsyong nawawara sa tuyang kapalibutan, partikular naman digdi sa tuya sa Bicol region. Ini tabi BP Henry marreparo sa mga report na ipinagpapalwas man kan mga autoridad kung sain sa laog ngani sa BP Henry nin sarong simanang mga operasyon kan mga operatiba kan polis digdi sa Bicol region, milyones na kantidad din illegal na droga ang nakukumpiskar. Kung sain susog sa impormasyon kan Police Regional Office 5 sa laog nin sarong simana o kaya Nobyembre 10 hanggang Nobyembre 16, 2025 tabi BP Henry, nasa 30 individual ang naarestar dahilan sa aligadong pagpabakal ng illegal na droga, asin nakumpiskar digdi ang totalmenteng nasa 1.6 million kantidad nin aligadong shabu. Susog sa kompletong report kan na Police Regional Office 5 na yung pinamamayuhan ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. sa nasabi ng PETSA tabi BP Henry, ikinasar ang mga operasyon nasa 26 na operasyon kontra illegal na droga ang kinandosir sa iba-ibang probinsya sa Bicol region. Nakumpiskar sa nasabing mga operasyon ang nasa 239.99 grams ng shabu na kakarkulo nagkakantidad 1,631,898 pesos. Kung sa inta BP Henry, sa nasabi ng peryodo, probinsya kan Albay ang nanginginot sa may pinakadakon na nakumpiskang illegal na droga na minakantidad nin 877,404 pesos. Kung kaya sa paagi kay ni tabi BP Henry, yaon man ginaray ang promesa kan Police Regional Office 5 sa iraron kan liderato ni General Babagay na magpapadagos ang mga makukusog na operasyon kontra illegal na droga tabi BP Henry, asin na mas gibonin ng organisado sa pagpapa-implementar kan enhanced managing police operation. So na sa tabi BP Henry, saro sa pinagatawan doon man ni Babagay na ang trayumpo kan PNP Bicol, iyo ang nakasunod man sa agenda ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na pakusugon ang kampanya kontra kriminalidad asin lalong-lalong na digdi ang illegal na droga. Sa ngunyan, padagos ang koordinasyon kan mga kapulisan sa mga local government units asin iba pang mga ahensya para masiguro ang katrangkiluhan, kaligtasan kan publiko digdi sa Bicol region asin sarokman sa mga paagi para maabot ini iyo ang pagkortar, pagpugol sa pagyakop kan illegal na droga. Yan, BP, ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali dyan sa Alwa. Paningit sa Morning Hirit. Ramon tanawan mga paningit sa Morning Hirit. Kay ba po si Miss Shara May Leron. Ngunyang pong pag-aaga. Good morning, Shara May. Good morning po, Pipi Henry. Asin sa tuyong mga paraan tabay. Aram bundo na may mga lalaking leon na kaya gadanunan kapwa niya lalaking leon, lalo na kung bako niya ni ka-relatives o kaparyentes. Basado sa pag-aadal ka National Geographic, kapag gusto makipagdurog ni lalaking leon sa babaeng leon, ginagadan mo na kainian mga aki, partikular na ang mga lalaking ubon, para ang mga babaeng leon ang maging fertile giraray, asin makapangaki nin mga bagong male lions. Sigun pa sa pag-aadal, ang panggagadan ang ginigibukan mga lalaking leon, para makagibo nin bagong mga aki, asin masiguro na ang sa iyang genes ang maipapasa sa masunod na henerasyon. Alaga
Agad may mga recorded cases man na nagagadan ang mga babaeng leon dahil landa pinoprotektahan nindaan sa indang mga ugbon laban sa mga lalaking leon. Yan po, VP ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw ng Miyerkules. Ini po si Shara Milaron, marahay na aga. Grabe man na pagkamot yan. Sigaradan mo na bago pangyari sa mga oraro. Dili kita mga tugang sa mga rawit-dawit in the morning. Good morning nga pala kay Busing Leonito Gaviria. Maray na agad tabi, Busing, sa imo ha. Salamat sa pagtutok sa satuya na programa. Uni po ang rawit-dawit ni Paring Ray. Ang titulo, Kumunoy. Yan. Damang-dama ang hirap sa kanyang pagbangon. Parang nahihiya na hindi makalingon. Dahil nasasaktan sa mga pangyayaring marami ang biktima ng masamang ambisyon. Parang kinakapos maging sa paghinga. Di na makakilos dahil di na kaya. Napasubsob sa lupa sapagkat nang hihina. Nawala ng lakas at tigmak ng luha. Masakit mahapdi ang natamong sugat na mahirap gamutin magin sa pag-iyak. Inaasahan lamang sino mang makakalunas, may panunungkulan tapat, serbisyong hindi huwad. Larawan ng buhay parang inagawan ng pagmamayari maging karapatan. Kay hirap ng buhay, kay lungkot ng kapalaran, namumuhay sa mundo, kapiling kaguluhan. Mabubuhay pa ba tayo sa katotohanan? Mangingibabaw pa kaya sa atin ang katarungan? May justisya pa kaya tayong aasahan at pairalin ang batas? Nagkasalay sa kulungan? Paano na yaong mga lugar na binaha? Mga nasirang ari-arian, mga buhay na nawala? Nasaan ang proyektong nagsasalba ng buhay? Dadalhin tayo sa buhay na di kawawa. Mahal nating bayan, bakit nagkaganito? Sino ang tapat na nagmamahal sa'yo? Maglilingkod ng maayos at sa'yo nangangako, hindi ka bibiguin at mamahaling lalo. Sa ngayon ay tila may apoy sa puso at sama ng loob ang siyang nakatago dahil sa pangakong sanhi ng pagkalumpo. Maraming lupaypay dahil sa pagkabigo. Sa pagkakadapa may sikapin ng tumayo. Ibalik ang kaayusan nang ang masama ay masugpo. Sa pamahalaan man tayo ay pasakop. Panatilihin ang paggalang, tayo'y iisang dugo. At sa ating pagising ay patuloy ang pag-asa. Manalangin sa Diyos na tayo ay mapayapa. Ang pag-ibig sa bayan ating ipadama. Huwag tayong mahuhulog sa kumunoy ng pagdurosa. Salamat pa rin, Ray, sa magayon na tula. Ngunyan na pagkaga sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Paring Ray. Kanan tunay. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Ang mga bareta po ay sandali lang. Tabaka may nawalat kitang mga greetings ngayon na pagkaaga. O, sandali Good morning po. Pa-shout out sa mga taga-Maslog, Padilla family, Berwega, Olimpo, Arena, Abalon family. Sige po, good morning. Good morning, Henry M.
Sandali lang. Tito Henry, nyata po ang oras nyo sa YouTube, 2:00 pa sana. Pakiriparo na tabi, Che Pramer. 2:00 ang oras na sa YouTube. 2:45 man ang Che Pramer. Sorry po, nagkaigwa lang ang kinig na technical problem, ha? 2:45 a.m. pala na di. Happy birthday kay Ma'am Ayla Lazala, Kambinogsakan High School, Ginubatan, Albay. Sige po, good morning. Happy birthday po sa Gabos na nagselebrar po kan sa indang birthday. Ngunyan pong aldaw, digdi po sa tuya na habang kamo nakatutok, digdi po sa tuya na programa. Nako, dakulon ang kwan. Ang ano ini. Good morning, Tabi, kay Dit Perdigon Butin. Happy birthday po kay Missy Nierva. Salamat po, Salamat po, Tabi, kay... Saan ba ito? Ay, nagpigipindot ko na wala lugod. Nawala lugod. So, ito, ayan. Okay? Missy Nierva, happy birthday. Homer Lola, good morning daw. Estela Apoli, good morning nga. Agostolo Sena, sabi niya sa Esquivel family, good morning daw. At sa Lower Binogsakan, baka kay Albay. Narasita Bilantes, pabati po sa agum ko na number 1 fan mo. Dai ka kainin na mamati, kulang ang aldaw niya. Maski dai pa nagkape sa radyo niya, ang dadangugon ka. Siya si Nardito Bitantes, kan Barangay Mayon, Castilla, Sorsogon. Yan. Good morning po sa mga taga Mayon, Castilla, Sorsogon. Salamat sa pagtutok digdi sa tuya na programa. Si Kwan pala to, at talagang listener ta, ang ngaran niya nawala lugod. Si Nardito Bitantes. Yan. Diyan sa Mayon. Good morning, Tabi, sa mga taga Mayon, Castilla. Kumusta ka mo dyan, mga kababayan? Siguro sa maabot na aldaw, mag-irilingan kita. Mga after pirang years, sigurado mag-irilingan kita, Tabi, dyan sa Castilla, Sorsogon. Yan. Good morning. Agosto Lucena. Good morning pa, shout out po sa Lucena family sa Banuaan, Kantiwi. Good morning kay Madam Anita Armstrong sa Melbourne. At saka good morning daw sa mga taga Sipi Daraga Albay, sabi ni Jester Lorilla sabi ni Lads Bueno. Ayan. Alright. Sige, good morning. Salamaton po ugmahon si Mama pati si Papa sa imo, Sir Henry. Sabi ni Det Perdigon Butin. Yan. Good morning, Tabi. Hi po. Masugid mo pong taga-subaybay. Masugid mo pong taga-subaybay sa morning hirit. Makahingi ng tulong tungkol sa kuryente sa Purok 7, Barangay Bunga. Barangay Bunga ba to? Bunga. Wala po kaming kuryente. Sabi daw po ng Aleco, wala pa daw poste. Sana po mapaabot sa Aleco. Yung makuryentehan po. Salamat. Saan po ito? Bunga o Bunga? Baka Bunga to. Bunga Bakakay. Good morning, Tabi. Sa mga taga, di ba? Paki-clarify daw po para tamaan sa tuyang ipo-forward duman na informasyon, Tabi sa Albay Electric Cooperative. Okay? Okay na tayo. Ang mga bareta, susunod na. Makalipas lang, mga tugang ka nagkapirang mga patalastas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo.
for quality, finest catering services. There is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852, or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wing. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on November 28, Friday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi. At kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz, DCGB, Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, marikas na rehabilitasyon sa probinsya kan Albay matapos ang pagrapado kan Bagyong Uwan ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. 3-day massive disconnection activity sa mga barangay kang Legazpi City. Pupunan ngunyan na aldaw kan Albay Electric Cooperative. Sa lado nasyonal, PBBM dahil mapadara sa mga sulsol na magpa-hair follicle test. 12,000 na Pinoy nagagadan sa tinampo taon-taon sigon sa Department of Health. Sa ibang nasyon, Gaza plan ni US President Donald Trump inaprobaran kang United Nations Security Council. Business news, Ride Healing Up naglansanin cash loan para sa mga tsuper. Health news, aramon ang sintomas kan waterborne diseases asin ang mga paagi kung paano maging ligtas kontra digdi susog sa pahayag kan mga eksperto.
Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungo niyan sa lado lokal. Ipinagmando po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang makaskas na rehabilitasyon sa probinsya matapos ang pagrapado kan Bagyong Uwan. Sa situation briefing sa Kararaya, Naga, Tiwi, Albay, sinugo ni Presidente Marcos ang mga ahensya kan gobyerno na simbagan ang pangangaipuhan kan mga displaced na residentes, idalion ang pagbalikan serbisyo lalo na ang supply kan kuryente, asin magtaonin dagdag na tabang siring kan family food packs, financial assistance asin construction materials para sa mga pamilyang nawaranin harong asin kabuhayan. Tinawanin doon kan Presidente ang rehabilitasyon sa sektor kan agrikultura asin edukasyon kasabay kan pagkapakarahay kan mga classrooms asin iba pang infrastruktura sa paagi kan lokal na gobyerno. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, may report hali po dyan sa luwas kaiba si Al Armario. Babawalo na sa mga eskwelahan sa Legazpi City ang bako masustansyang pagkaon na pagtinda. Yan ang resolusyon ni City Councilor Alexander Hao. Pangapudan sa resolusyon para sa mga school principal, kan elementarya asin high school na pampubliko man o pribado na higpitan na pagtinda ng mga bako masustansyang pagkaon dahil undefed, igwaman ang existing policy and guidelines kini para sa safety kan gabos lalo na ang mga estudyante. Manunotaran na haros gabos man ang mga eskwelahan, may mga paratyenda alagad bako gabos na higpitan dahil pipaburelo sa naman ang mga naghahanap buhay man, lalong-lalo na ang mga yaw na ranay sa eskwelahan. Biggest question man sa situasyon na ang kada eskwelahan dapat may magreparo man na nutritionist o sanidad hali sa syudad para siguradohon ang kalinigan asin kalidad kan mga panyenda sa lambang eskwelahan. Al Armario, Pupunan ngo niya na aldaw, Nobyembre 19, sagkod 21, ang tulong aldaw na schedule in massive disconnection activity sa mga barangay kang Legazpi City, sigon sa pinaluwas na anunsyo kan Albay Electric Cooperative. Sigon sa Aleco, posibleng maputulan yung supply ng kuryente ang mga miyembro konsumidores na may outstanding bills o arrears poon bulan ng Setyembre 2025. Dagdag pa kan Aleco na tangani may bitaran ang pagkakadiskonektar kan supply ng kuryente, ipinagrekomendar kaining magbayad in personal sa sendang mga opisina asin mga Aleco payment centers. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, Josefina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital sa Ligao, mas dakulan pundo na pigahagad para sa sunod na taon. Detalye kang bareta kay Karen Ala. JBDAP sa Tuburan, Ligao City, ang Sulamenteng Provincial Hospital sa Albay na may pinakadakulang pundo na pinaghahagan kung saan 330 million pesos ang propestong pondo para sa sunod na taon 2026. Ipinagduon mayormente digdi sa budget hearing kasuhapon ang additional na bed capacity, dagdag na kama sa mga pasyente, mas konbinyente na espasyo, asin mga dagdag na ekipahe sa mga laboratorio, ang pondo sa bulong, ipinaghahagad sa kantidad na 121 million pesos sa maintenance and other operating expenses o MOOE kan JBDAP, 1 million pesos. Mas halangkaw kumpara sa ibang mga provincial hospital na mostly nasa 100 million pesos sana ang hagad na pondo. Kung kaya sigun sa Committee on Budget and Appropriation, halangkaw ang paglaom kan sanggunian na ma-improve kan kantidad na iyan ang serbisyo sa gabos na bagay kan nasabing ospital sa sunod na taon. Lalo't halos JBDAP ang may durudakulat na pondo sa sunod na taon. Dapat mas maray ang maitataong konbinyensya kaini para sa mga pasyente sa mga taga-probinsya kan Albay. Karen Ala, DCGB News.
Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Bareta ngunyan sa Lado Nasyonal, day po papaunrahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kapretso kan mga kritiko kaini na magpa-hair follicle test para patunayan na sa lang akusasyon partikular na ang pasabog kan sa iyang tugang na si Senador Amy Marcos. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na paurotro na ang siring na propaganda kontra sa presidente. Mantang haluin nang nagsimbag ang presidente sa sahot sa paggamit ng illegal na droga. Tinawanin doon ni Castro na malinig asin dai mapadara sa mga sulsul na garong mga raot na plaka sa indang kamautan na pabagsakon at administrasyon. Garong napiko ng opisyal dahil sa media outlet na nagkapot kaito sa iya sa hair follicle test na naghapot naman sa kaparehong isyo. Matapos magtaunin kondisyon si Senador Marcos, handa siyang magpa-DNA test kung magpa-hair follicle test ang presidente. Tinawanin doon ni Castro na warang koneksyon sa trabaho kan presidente ang pigigibo kan mga kritiko kaibahan sa mga destabilizer asin obstructionist na naglatag nin kondisyon sa mga isyong bako man konektado sa iyang trabaho. Sinabi ni Castro na may nabasa siyang bareta na nagdonar si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan sa iyang kidney sa iyang ama na si dating Presidente Ferdinand Marcos Jr. o Senior asin para makapagdonar nin kidney kay puan na baskog o healthy. Suhay ini sigon sa iyang pahayag. Sinabi ni Amy Marcos o Senador Amy na napakahubin pa sana ang presidente na nagagamitan ng droga. Sinabi ni Castro na malinaw na ang banat kan senadora sa iyang tugang bako banat nin pagkamot dahil panraratak ang ginibo kaini na dainin basihan. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, may istorya po, hali po dyan sa 1st District, si Jomar Bien, may kinaraman po sa sarong negosyanteng babae, arestado dahil sa pagbalgar sa crime o cybercrime law. Uya po ang report. Dakop kan mga miyembros kan Tabako PNP ang sarong negosyanteng babae dahil sa pagbalga sa Cybercrime Prevention Act. Ini nangyari sa primerong aldaw ng kadapagtukaw kan officer in charge kan Tabako PNP na si Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News na kan magabot si Bibat kan kalis na Lunes digdi sa Tabako PNP kasalida ni dating Cebu Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. tulos niyang pinahiro ang intelihensya kan Intelligence Division kan Tabako PNP para hanapon ang mga wanted asin sa indaman na matarigumpong na-arestar ang babae na inapod sa Ranida sa ngaran na Lynn, negosyanteng taga-Tabako, asin na may warrant of arrest na ipinaluwas ang korte kontra sa ini dahilan sa pagbalga sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang suspect, iyuan na dakop sa habang yaon ini sa Banwaan kan Bakakay, asin tulos man ay kinustudiya kan Tabako PNP mientras na pinaghalat pa ang pagampang kaini sa magkanigong korte na nagpaluwas kan warrant of arrest. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Padagos ang operasyon kan mga malasakit centers sa bilog na nasyon, mantang siniguro man ini kan Department of Health sa Senado para sa 2026 na budget kaini. Kasabay kan nagapadagos na deliberasyon kan mga senador para sa 2026 na national budget, partikular na ang para sa Department of Health. Siniguro kan DOH sa publiko na magiging daing ulang asin dai pwedeng mawara ang padagos na pundo o ang mga pundo asin operasyon na piling gamiton may kinaraman sa mga malasakit centers sa nasyon. Inampahayag kasuhapon ni Senador Pia Cayetano, Vice Chairman kan Senate Committee on Finance, asin siyang pinagtalaga na magdepensa kan DOH budget sa Senado base man sa commitment letter kan Department of Health. Ipinagsumiter man na isinumiter kay Senador Bongo, Vice Chairman kan Senate Committee on Health, asin nanginginot na author kan Malasakit Center Law
sinigurado man kan Department of Health na daing pasayumahan na Pilipino na mapasiring asin mahagad nin tabang sa mga malasakit centers para sa medical assistance. Sa deliberasyon, ipinahayag ni Senador Bongo ang suporta sa update na ini. Hali sa DOH na lalo pa daw na dapat na haluanin politika at may kinaraman sa programang pangsalod kan mga Pilipino. Sa ngunyan, igwanin maabot sa 160 mga malasakit centers na naipatugdok sa bilog na nasyon asin maabot sa 17 milyon Pilipino na ang natabangan kaini. Simple man sana ang magiging kasimbagan o ang naging kasimbagan ni Senate President Tito Soto III sa kontrobersyal na pahayag ni Senador Amy Marcos sa sarong hero protesta ka nakaaging aldaw. Sigon kay Soto, pwedeng makaraot o makarahay sa senador ang sa iyang pahayag kontra sa tugang kaining si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nakusaran kaini nin pagagamit nin illegal na droga. Sigon kay Soto, posibleng defining moment ini sa political career kan senadora. Nagsayo man si Soto na palawigon pan sa iyang komento. Siring man tinawanin doon na mantinidong estable o matanos ang kamugtakan kan gobyerno a pesar sa isyo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Nagdistansya po ang Armed Forces of the Philippines sa naging pahayag ni Senador Amy Marcos na nagagamit ng droga sa iyang tugang na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay AFP, acting spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na nasabing alegasyon dapat agihon sa legal na proseso. Paliwanag ni Trinidad na dai sinda nagpapatol sa anuman na political issues sa alegasyon o kaya mga alegasyon. Ang mga bagay na ini dapat resolveran sa paginin magkanigong legal as in institutional mechanisms as in bako sa paginin public confrontation. Tinawanin doon kan opisyal na mantinidong professional, disiplinado as in non-partisan ang AFP sa taho kan pangapudan kan nagkapirang grupo na bawion kan military. Ang suporta ka ini sa Commander-in-Chief. Pinangaranan po ni Senate President Pro Tempore Pampilo Lacson ang nagkapirang opisyal sa Malacanang na pigasabing guminamit sa pangaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. may kinaraman sa 100 billion pesos na budget insertion. Sa sesyon kan Senado, sinabi ni Lacson na inapudan siya kan kampo ni dating Department of Public Works and Highways o DPWH Undersecretary Roberto Bernardo matapos magluwas ang pahayag ni dating Congressman Saldico kan Domingo. Pinangaranan ni Lacson sinda resigned Education Undersecretary Trade V. Olaybar as in Presidential Legislative Liaison Officer Undersecretary Adrian Carlos Bersamin. Sigon kay Lacson, sinabi ni Bernardo na personal niyang kinaputan ang 52 billion pesos halit sa 81 billion pesos na pondo para sa DPWH asin nag-deliver in kwarta kina Olaybar asin posibleng kaibahan si Bersamin. Tinawan niya ni doon ang 165 na commitment ni Olaybar mientras na kinumpirmar kan Malacanang na nagsumiter naman ng resignation si Olaybar kasunod kan pagdimiter ni Bersamin sa pwesto. Kinumpirmar mga tugang kan Malacanang na nagdimiter mananggad sa pwesto sinda Department of Education DepEd Undersecretary Sai V. Olaybar na naunambitan ang pangaran sa kontrobersyal na flood control scam. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nagsumiter kan sa iyang resignation letter si Olaybar kan Lunes na hapon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ipinadara kay sa Office of the President ang sa iyang resignation asin wala pang impormasyon kung nabasa ini kan Presidente. Sinabi ni Castro na wala siyang naresibi na abiso kan aksyonan ini kan Presidente. Magigirumduman na nag-resign kan Lunes Executive Secretary Lucas Bersamin, Secretary
amin na pangandaman kan DBM kay bahan si Undersecretary Adrian Bersamin kan PLLO matapos paunambitan ang sa indang mga pangaran sa video message ni dating Congressman Saldico manungod sa pigasabing 100 billion pesos na insertion sa 2025 na national budget. Maabot mga tugang sa 12,000 na mga Pilipino ang nagagadaan sa road crash taon-taon sigon sa Department of Health. Sigon sa ahensya, gabos ini pwedeng maiwasan kung magiging mas maingat ang lambang saro sa tinampo. Dahilan digdi pigusulong kan Department of Health ang komprehensibong post-crash response program na minasakop sa prevention, pangangataman, recovery as in rehabilitation kan mga biktima. Kay bahandig ang pagpapakusog kan emergency medical services, pagpapakusog kan mental health as in psychosocial support para sa biktima as in sa indang pamilya. Mas matanos na data reporting as in mapapakusog kan public awareness tanganing masiguro na ligtas ang pag-uugali sa tinampo. Tinawanin doon ni DOH Secretary Ted Herbosa na ang gabos na death preventable. Sinabi niyang ang road safety sarong shared responsibility. Buminuhos mga tugang ang suporta sa propwesto na Classroom Building Acceleration Program o CAP Act ni Senador Bam Aquino na inisponsoran niya sa plenaryo kan Senado kan uminaging aldaw. 22 na senador ang nagpirma sa Committee Report number 6 kan Senate Bill 1482 ni Aquino, habang 12 senador ang nagtindog na co-sponsor may kinaraman sa siring na bagay. 7 senador man ang nagpahayag ni intensyon na maging co-author sa sinabi ng propwesto ni Aquino na naging ikadawa sa 2025 senatorial elections. Sa dakol kan suportang na-resibi kan sinabi ng bill sinabi ni Senate President Tito Soto na makaskas ining maipapasa sa Senado. Ang pahayag ni Soto na ang Senate Bill o sinabi ni Soto na ang Senate Bill 1482 iyo ang katabang o kasabay sa mga priority measures and Legislative Executive Department Advisory Council. Bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education, bilbid sa Aquino na ipinaglaban ang libreng edukasyon poon pa kaito. Nagpasalamat man si Aquino sa mga kairiba sa Senado para sa iyang mahiwas na suporta asin sinabi na ang CAP Act sarong propwesto kung saan pwede na magkasararo ang mga kahubinisan asin ang sambayan ng Pilipino. Sa sayang sponsorship speech, sinabi kay ini na makakatabang ang CAP Act para mabawasan ang padagos ng masolusyonan ang kakulangan kan 165,000 na classrooms backlog sa mga pampublikong eskwelahan asin ipasunod ang transparency asin accountability sa pagpapatindog nin mga eskwelahan. Serarom kan sinabi ng propestong lay, matutugutan ang mga local government units, ang mga non-government organization na may mapatunayan na maray na track record na magpatindog nin mga classrooms gamit ang pondo kan gobyerno susog sa ipinapasunod na guidelines kan Department of Education. Apera sa mga senador, mahigpit man o sobraman sa 800 na lokal na opisyal, kasabay ang mga gobernador, vice-gobernador, alkalde, vice-alkalde, konsihal, board members, asin iba pang leader ang nagpahayag nin matibay na suporta sa pagpapasar kan sinabi ng propestong lay ni Aquino. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Pakalipas lang kay ni. Oras niya to, alas 6:30 na po ninaga. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP
AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
GB News Express. GB News Express. Alas 6:36 oras mga tugang sa Pilipinas. Bareta ngunyan sa luwas kang sa tuyang nasyon. Inaprobaran po kang United Nations Security Council ang 20-point plan ni US President Donald Trump sa Gaza. Kaibahan sa plano ang pagmukna din sarong International Stabilization Force o ISF kung sain sigon sa United o Estados Unidos dakol ang mga dai pinangaranan na nasyon na nag-officer kan ang bagdigdi nagboto nin pabor sa resolution ang 13 nasyon. Kaibahan ang United Kingdom, France asin Somalia mantang wala man rin nagkontra pero nag-abstain ang Russia asin China. Sa lado kan grupong Hamas kinuntestar kay ni ang resolusyon asin sinabing nagpalyar ining masimbagan ang mga diretso asin kahagadan kan mga Palestinians. Base sa report manungod sa panibagong resolusyon parte kan pagiging papel kan bibilogo na persa yon gigibuhon na permanente na decommissioning nin mga armas gikan sa state armed groups kay bahan ng Hamas siring man ang pagtaon ng proteksyon sa mga sibilyan asin iba pang rota para sa humanitarian aid. Business News. Mga tugang piglansar po kan ride hailing app ang Grab na cash financing program para sa endang mga tsuper na nag-officer manin monthly add-on benefits na kumpwesto nin health consultation para sa enda asin sa endang pamilya. Sa sarong pahayag sinabi kan Grab na piglansar ninda ang buhay Asenso Cash Loan na minasakop sa Super Delivery Riders at Move It Riders. Ipinaliwanag kaini na ang buhay Asenso Cash Loan sarong praktikal na safety net na nag-opreser nin madaling access sa asin monthly add-on benefits na mga katabang para sa mantinidong nasa tinampo ang sa indang mga partners. Sa pagikan buhay Asenso Cash Loan, magiging accessible ang pag-utang sa paginin mobile app, first application, and crediting process sa driver apps na pigagamit or aldaw kan Grab asin Move It partners. May tulong offerings ang cash loan sa paginin pangkabuhayan o diskwento sa car maintenance asin ang pag-change oil sa pagikan mga partners, pampamilya o vouchers sa tuition fee discount sa irarom kan bookstore partner asin pangkalusugan o free consultation sa mga partner clinic and Grab. Sigon kay CJ Laksikan, Grab Philippines Vice President for Cities and head kan financial group na ang accessible financing importante na mauswag o para maging mauswag ang ekonomiya. Sinabi niyang kung ang financing abot kamay na, may tataong na itatao ang responsable sa mga partners na magiging mas financially resilient as in empowered na mag-invest para sa endang futuro. Dagdag pa ni Laksikan. GB News Express. GB News Express. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Ramon tadaw ang istorya, may kinaraman mga tugang sa sintomas kan mga waterborne diseases asin iba pang paagi kung paano maging ligtas kontra digdi. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, VP. And waterborne diseases kausa ka mga viruses and bacteria na nakakalaok sa lawas sa pagi kan contaminated na tubig o ihi asin ati ka mga hayop. Sigon sa mga eksperto sa salud, importanteng maaraman ang mga sintomas kan waterborne diseases asin ang mga paagi kung paano ay pitaran na tamaan kani asin mamantinir na ligtas sa nasabing elang. Sa pahayag kan World Health Organization Philippines o WHO Philippines, tendang sinabi na igwang most common waterborne diseases sa sinini, iyo ang mga binasunod, typhoid, acute diarrhea, dysentery, E. coli infection, hepatitis A asin salmonella. Ang mga sintomas iyo ang pagsuka o vomiting, warangga ng magkakan, problema sa mata, skin issues, severe abdominal pain, and cramps asin diarrhea. Katakot kini piniluwas ka mga health experts sa mga paagi para maipitaran ang waterborne diseases. Hugas ni Maray ang kamot,
bago magkaon. Asin pagkatapos gumamit ng toilet o kasilyas, kumaon ng lutong marhay na pagkakaan, mag-inom ng treated o bago kontaminadong tubig, hugasan ni marhay ang mga putas asin gulayon asin regular, nalinigan ang mga tubo asin tangke ng tubig. Health News from Newsbase, Mardila, Daigi. Thank you, Paring Mar, sa istoryang yan. Mientras tanto, si Aramon Tang report sa kamugtakan kang panahon. Kaiba po si Melvin Almoela, hali po dyan sa Pag-asa. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Macedas, sa mga taga-DCGB. Asin sa kabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na sa Nobyembre 19, 2025, saldaw ng Miyerkules ng pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang naka-apekto sa Surkang Mindanao. Shear line o salubungang Kamparos kang amihan sa kanang easterlies naman ang naka-apekto sa sirangang parte kang Northern Luzon. Northeast monsoon o paros kang amihan naman ang naka-apekto sa natatadang parte kang Northern Luzon. Mantang ang probinsya kang Camarines Norte, makaka-experience ng mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran asin pagkikilat, pagdagoldol. Ang natatadang probinsya kang Kabikulan, magiging bahagya mapanganuron sagkod mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, lulot kang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umampoon 25 sa kod 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at yan na alas 5.45 ng pagkaaga. Asin masulno pa yan na alas 5.15 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Salamat Pag-asa sa report. Ngunya na aldaw. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, mga tugang sa inupong nadangogan GB News Express. Sa panginginot po ni News Director Mar de la Cruz, hali po dyan sa Newsbase kan DCGB, katawang po sinda Jenny Balyaran at si Nicole Ann Gloriani. Report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt, man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay o simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya naming gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay, lahat ng orders pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay, sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service,
service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ano ito, Chief Ramir? May intruder? Sendo ito. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa lodasin protection kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. Nakakatabang man yan. Para mapugulan ang paghubag gayan, may bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na tay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Nagastalbid ang dila ko nata daw ini Okay, oy sandali lang i-greet ko muna sa mga teachers po diyan sa Cabangan Elementary School. Cabangan Elementary School. Good morning tabi mga teachers. Mga padaba tapong mga teachers diyan sa Cabangan Elementary School, ha. Good morning tabi. Salamat sa pagtutok mga tugang sa indong programang Morning Hirit. Ngunyan pong alda. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Sabi sa masunod na mga semana, mapuon po kan dry run sa mga major roads hindi po sa Legazpi. Tanganing i-implementar mga tugang ang mga one-way traffic para ma-resolve ang problema sa traffic sa syudad. Kaso hapon, naghali ako sa DCGBing mga alas 7, pagka-programa ko, nagpasiring ako sa Albay, tamay pigko ako dyan sa sarong lugar. O ano nakaabot ako sa estasyon, nakabalik ako sa DCGB, 5 minutos bago mag-alas 7. Mag-alas 8 ninaga. More or less, mga nasa 50 minutes tabi from DCGB to Albay, pabalik sa DCGB, tadakulo na pong auto. Pero pasalamat ako dyan sa mga pig sa sub, dyan sa mga PSO na nag-assign po dyan sa St. Agnes. So, one way, so street na yan. Hali po digdi sa Imperial Court. Hali dyan sa may Villamor.
pasiring po sa pag-agi sa St. Agnes, pigbabawal nila sa pag-left turn. Kung hali kang Albay, no left turn going to St. Agnes, tabi, Kaya hali ka dapat sa Legazpi, puro right turn yan going to St. Agnes. Diyo, okay po ito. Alas 7, mga alas 7:15 sa araw kaya. Pagbalik ko na mga 7:45 na kasuhapon, day na po so dating proseso, ibinalik na so, kung hali kang Legazpi, Albay District, pwede ka na pong magto St. Agnes. Kung hali ka ngayang Esteves, o pasiring ka sa Esteves, pwede ka nagmangbola kung hali kang Legazpi. Na iday man ito ninda papa-implement mga tugang pag 7 o'clock nin morning para maibsan ang traffic diyan sa lugar. May nag-apod sa kuya kasuhapon, tanahiling ta ka ngayon, nag-agi ka bago sa may St. Agnes. Ano daw ngayon? Kung may suggest da po sa PSO, buda sa tuyang mga, sige, ako, pag nag-meeting garay kami, nagpa-apod garay si Mayor Hisham, pig-invitaran po ako sa Traffic Consultative Council, i-sound off ko ini. Dapat ko ang itong proseso na ito na gari ngaya one way, tang nangyari ka, pigiling ko, pag nakalaog na mga tugang sugabos na mga estudyante sa St. Agnes, bibalik sa dati. Baka po pwede na maski mga 7:45 o 7:45 o baka adalan hanggang 8 o'clock. 1 hour lang, 7 o'clock to 8 in the morning. Yan baga pong oras na yan, kadakol mga tugang ka nag-aagi dyan ng mga auto. Kadakol ka naglaog na mga auto, nagkaka-traffic man giraray. Iyo po, baka pwedeng adalan iyan, mga busing dyan po sa PSO, ihanggan ngayon. Mga 1 hour sana, madali yun mas na umaga 1 hour. Tabi, na paghalat. Oras na klarado na, ang hiling ko, pag 7:30, nakalaog na gabos ng estudyante, bibalik sa dati. Which is, mga tugang, nagakausa ki traffic jam dyan sa may parte kang Villamor, Subdivision, Buda, Sampangan kang eskwelahan. Suggestion lang po yan. Now, sa next week gayo, ipasar na mga tugang sa Sangguniang Panlunsod so resolusyon na naghahagad as na-approve na dapat magakaigwa ki dry run kan mga bihikulo na inoton mga tugang dyan sa may Rizal Street. Uni bagang going to Tectone. Tapos ang palibot mga tugang kang SM. Yan duwang area na yan. Actually, suggestion, sarabay-sabay yun na. Kundi, ang sabi, ito ngayon na ang gibuhon tap. Para nga bako masyadong piot. Uyan nga na pasakat dyan sa may, uyan bagang, pasakat digdi sa may, nga ning area ini? Uning pasiring sa may dap-dap area. Kasabay po yan sa mga one-way na iproseso. Okay, sabi kang texter itry man po na i-one-way ang bypass road pag rush hour digdi sa may gugon. Grabe ang traffic pagkaaga buda hapon. Tama po ang observation mo, ineng texter Dindiscuss man duman sa, sa meeting sa traffic Sabi ni Mayor, kada kung ka nagtataram sa imo dyan, so may suggestion mo lamang yan sa mga meeting baka nga sa pigtataram kang tao, mas mapapakinabangan. Yan pong sa may Cruzada area, sa may Gugon, igwa po dyan kiplano one way, kaya lang di pa po nakasabay sa dry run next week. Ang plano po dyan, ang auto na haling Gugon Central, diretso yan, pasiring po sa Lakandula, dyan tumbok yan na Caltex. Di pwede mag-lift, di pwede mag-diretso o kaya di ka pwede mag-left turn ang plano dyan. Or kung hali ka po digdi sa Gugun area, sa Kalayaan Park, no left turn po yan. Puro yan right turn. Pasiring duman sa konseng kaman maduman. Gabos po yan right turn para maiwasan po ang sarabatan. Pero di pa ko ang kasabay sa inda tabi na dry run tabi. Pig priority, so palibot kang SM, buda sa laog, digdi sa may digdi sa may Shell and Petron, sa may palaog sa Barangay 24.
Hence, maski hanggang 8:30 ang no U-turn sa may St. Agnes po, dakulang help sa traffic. O ya, nasusyon nga ni kan mga pag-iribata, dakulang help sa traffic. Iyo po. O sige po, salamato na sa sendong reaction. Kaso, inutong ko ini sa palibot kang SM kung magiging traffic flow dyan. Hello? Hello? Yeah, good morning. Ano pa de? Huyan baga sa Sain? Sain? Pade? Dod, lumawas ka tagal na sa kwarto ka ah. Pagkaaga-aga sa imo. Di kan sik, ha? Paluwas na. Oh, yeah. O, paluwas ka na. Okay, sige. Ano ito? Ano po? Tapos pade. Oh. Sarduhan itong kuni. At napuput. Alright. Now, yan po na flow sa SM, ang magiging flow dyan, araw ka ini. Puro po dyan, kung hali kang terminal, hali kang Gaisano, ang flow po dyan, puro right turn. Right turn. Right turn. Di ka pwede magdiretso, puro ka right turn. Regardless kung masaing ka, puro po ang right turn pag abot mo sa SM. Iyo po. Kung hali kang Villamor, right turn po yan. Puro ka right turn. Di ka, kung madumang ka man sa may Bitano, di ka po pwede magdiretso. Right turn ka. Puro po right turn. Yan. Hello? Pade. Yeah. Pade. Yeah. Uto baga tabi pa din kuan sa may Petron. Petron. Saan na Petron? Sa Legazpi. Dakulong pa din Petron sa Legazpi. Petron sa may Tanchuling. Okay. Sa may Shell, kanto. Dapat may oras dyan. Pag rush hour, saraduan ito. Iyo ito nakakaano dyan, nakakabulbulan traffic. Pigurunan iyan. Kaya lang ang concern dyan pare. So, business operation kan gasolinahan? Yeah, pwede man baga magpagasolina. Sain? Kaya mag-agi duman. Saan ka maagi? Hindi magpagasolina oh. Mag-agi duman sa tinampo. Wala tao pa, tuo. Latusunta ka. Iyo baga. Pag blinakan mo ini na front kan Shell, mareklamo anta. Kung maggasolina ka, damang ka sa likod, maagi, di ba? Ay, hindi maglibot ka maggasolina. Gero high blood ka pa diya. Dito, makulugo ng payo ko niyang pag nag-agi dyan. Lalo kung rush hour. Iyo manangga. Ang bahala sa balat, paratas-batas ka mga tricycle. Iyo, tama ka. Adalan yan, dapat yan, kung hali kang Tectone, puro ka right turn. Puro right turn yan. Posible ang haling Petron, dapat left turn. Pasintro ka, mabalik ka, maikot ka, kung pasiring ka sa Albay. Garo araw ka ng proseso dyan eh. Dahil dapat kinagsasabat yan. Pwede man. Araw ka, kung hali kang Petron, nagkarga ka o luminusot ka dyan, left turn ka. Left turn ka. Dahil ka pwede magtuot, tas masasabat mo sa traffic haling Tanchuling. Anyway, mahiling tama na sa dry run pare. Mahiling tama na sa dry run, ha? Mahiling tapos sa dry run. Yeah. Okay? Thank you. Sige, okay. Okay. Na itong sa SM Tabi, priority ito. Halimbawa nga hali kang, iyan po na tinampo, ayaw ka digdi sa hali kang Villamor. May tinampo baga going to, sa kanto kang hardware, may tinampo baga dyan. No left turn po dyan. Gigibuho na one way, iyan na tinampungan, hali duman sa Casablanca Suite, going to SM. Iyan na tinampo dyan sa kanto kang Casablanca, Suite tabi na maagisaro ni Congressman Loria. Gigibon tabing one way iyan, hali duman sa Casablanca Suite, pasiring dyan sa hardware. Pag-agi mo dyan, diretso iyan. Di ka po pwede na pwede kang mag-right. Pwede kang mag-right turn, di ka pwede mag-left turn. Kung mapasiring ka man duman sa ibong, diretso ka po sa likod kang SM. Yan. Anyway, may visualize mo rin po nindo yan pag may dry run. Hello? Hello, amigo. Yes, sir. Good morning. Ngayon man talaga na pagkakarean ng traffic sa Legazpi. Pero siguro, amigo, mag-iisip na kita kay long-term solution talaga ka.
naninda dabi na influx kan mga behikulo talaga hindi. So, Yeah. Okay. Okay. talaga tinampo. Mm. Kung may kaya pang iway din, iway din talaga ta. Maski anong tibay kay traffic ano yan, traffic SAR. Oo. Kung araw kayo ng sitwasyon na mabot talaga ng oras, dahil na, Yes. na ano Yes. na linya kan auto na Oo. halos, yun na yan. Dako na kaya may auto nito. Dako may auto kaya. Buda ngon yan nga ni. Ang mga auto no down payment na. Dako ba dali na magbakal kay auto ngon yan. Yes, maraming auto sa nayaw na bus, motor. Yeah. Grabe ang nag-aabot na motor. Mga tricycle. So, parte na yung pag-progreso kan sa ron lugar na Apo. people siguro mag-isip talaga kay long-term solution na Yeah. ano bang iba, nagdalagdag kay tinampo, pwedeng kung kaya mag-overpass, dapat magdahay. Kung kaya. Okay. Sige, Migo. Salamat. Alright. Last caller natin. Alas 7 na po. Hello? Hello? Good morning. Arben BB, yan ang mga one-way na ninda. Saro pang punto ta BB. Loading and unloading area. Sa in? Ayan magabi paano. Ang nangyayari, especially yan sa SM, lalo na dyan sa may entrance na may pangkang bus station. Sa in? O yun sa SM baga, ang kampang bakan, bus station. Ay. Okay. Pagluwas mong bus station, tabi, Migo. Pagluwas mong bus station o yan ang mga UV Express dyan, iyan ang mga jeep dyan. Pagluwas mo dyan, right turn iyan ka, boss. Pera ni BP, ang number one dyan namin na bugtong kan traffic, pero may ako dyan nag-aagi. So mga loading na sa tahaw, kan tinampo. Yeah. Totoo, minapundo. Kaso hapon, pasiring ako sa SM, siguro mga 4:30, something like that na time. Salbatana, tulong jeep nagpipick up kay pasayro sa tao kan tinampo. Correct. Only pa BP ang marauton dyan. May nakaparada na sa road jeep. Paparadaan pa sa tao pagka jeep. Mailing tayo yan sa dryran, tamatisting tayo yan. Diba? Mayaw. Kung anong one way takan tabi BP, kung araw ka ng utak ang mga driver, dapat kaan, may saro sa sindaong pupunduan dyan na. Yeah. Pag nahiling mo sa tao kang tinampo, sitaon mo na. Yeah, okay. But dapat mismo sa driver, yung magpulis kang kapon ng driver. Pwede, bawal dyan, di ba? Iyo nga ni, Okay. gusto sabihin ko, taraman. Kasi masigura yung one way tayo dyan, kung pag-abot mo duman sa may SM na Apa. sa tao kang tinampo nagbuwa-buwa kay pasero, kumusta ka? Yes. Okay, sige, Migo. Opo. Thank you po. Okay, salamat. Alright. Baby, when I met you, there was peace on. Happy 53rd birthday daw kay Isabelita Balitian. Borok 3, Lidong Santo Domingo, Albay. Madam Isabelita Balitian, happy birthday po dyan sa Purok 3 kan Santo Domingo, Albay. Nagpadara po kang greeting si Joshua Bino. Hold me closer and I feel no. Tabi, Madam Isabelita Balitian, happy birthday da po sa imo, ha? Happy 53rd birthday. Kari, mibid ko ini, ha? Magiging madihon ko ini, ha? It requires a Ay, assuming ka ngayang salbatana ka. Assuming ka ngayon, oy. Bueno, alas 5, makuha na kita, maparam na kita, oras din. Peligro na naman. Mabalik pa ako 7:30. Mga tugang sa tuya tabing programang Anhapot. Good morning, tabi kay Dr. Chris Gianan. Implementation man sana kad existing laws and solution para madisiplina ang tao. Correct. Disiplina man sana yan. Salamat kanserong pagantabay. Mabalik po ako 7:30. Masunod na, Bareta alas 7, kasabay po si Pading Mar de la Cruz. News Director Mar de la Cruz. Pwede ba sana padik ang lakaw, Muna po si Jasmine Baloloy sa DCGB, Bareta alas 7. Thank you, goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa. Lakaw, pasiring sa lamesa. But that won't happen to us and we got. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang